Былырыын биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев туохха Чөркөөххө үктэнэн барар миэлиҥсэни бэйэтин үбүгэр хаччытыгар бэйэтин дьиэ кэргэнин үбүгэр хаччытыгар туохтаабыта олоххо киллэрбитэ өрүмүөннээн. Ол онно буоллаҕына дьэ биһиги ол аһыллыытыгар сылдьыбыппыт. Онно Таатта улууһун тэрилтэлэрин үгүс салайааччылара сылдьан биһиги эмиэ хайдах даҕаны маны бу өйөстөхпүнэ табыллыахпыт диэммит түмүккэ кэлбиппит. Инньэ гынан бараммыт оруобуна ол аһыллар күнүгэр биһиги Уран Саха диэн тэрилтэ директорын кытары Яроя Вячеслав Васильевиһы кытта көрсөммүт онно дьамы кэпсэппиппит. Бу биһи все-таки түмсэн үлэлиэххэ диэн, хардары таары бэйэ-бэйэбитэ көмөлөсүөххэ диэн. Тоҕо диэтэххинэ буолла туа эбит. Бу музейнай холобур туохтары объектары оҥорууга бэйэтэ эмиэ араас ирдэнэр туохтардаах эбит. Холобур, дьиэни-уоту көтүрэн биһэн баран ханнык көтүрэн тутуу иҥин көҥүллэммэт. Ону таһынан былаһаҕын маһынан иҥин айас уларытан тутан кэбиһэр эмиэ көҥүллэммэт эбит. Инньэ гынан буоллаҕына биһи ол дьэ Вячеслав Васильевич Яроевка холобур кинини үлэлии үөрэхтээх киһи. Онон буоллаҕына киниэхэ бу үлэни биэриэххэ диэн уонна атын үлэтигэр биһи көмөлөөхпүт диэн кэпсэппиппит. Ол түмүгүнэн быйыл дуоҕар түһэсэм биһиги кини Баайаҕа туох ити Мандар Уус ураһатын уонна итиннэ комплекс тутуутугар материалын тиэйэн биэриитигэр холобур Павловскайтан кумаҕан өрүс кумаҕын кытта тиэйэн аҕалан биэрпит Шевенканы уонна бу бэйэбит Ытык Күөлтэн бу ПГ-һы тиэйэн биэрбиппит. Ол суотугар чөмөлүйүөн 100 000 курдуктаах диэн биһиэхэ үлэлээн биэрбиппит суотугар кини эмиэ ол суммаҕа ити Эдуард Карлович Пекарскай балаҕанын ремоннаан реставрациялаан үрдээ сүүнэ оҥорон биэрдэ. Онон биһи кылааппыт диэн холобур онно сытар. Оны Эдуард Карлович Пекарскайтан билбэт саха киһитэ суох буолла. Биһиги улахан словарбытын оҥорбут киһи. Кини буоллаҕына бу дойдуга 1883 сыллаахха кэлэн бастакы Игидэй нэһилиэгин сиригэр Дьиэрэҥнээх диэн сиргэ олохтообуттар эбит. Онно буоллаара мин өйдүүрбүнэн Дьөгүөр Оруоһун аҕалан кинини олохтообут. Онно буоллаҕына Дьокуускайга киирэ сылдьан кини оччолорго кэлбит политическай сыылынайдартан талан Эдуард Карловы талан ылбыт. Бу үөрэхтээх киһи диэн бастакытынан. Уонна буоллаҕына иккис биричиинэтэ буоллаҕына бу үөрэхтээх киһини тааран оҕолору үөрэттэрэргэ диэн. Инньэ гынан буоллаҕына аҕалан бараннар кинилэр Дьиэрэҥнээххэ балаҕан тутан ити билигин музейга турар балаҕан уонна нуучча дьиэтэ салҕааһыннаах балаҕан туталлар. Ол нэһилиэк күүһүнэн бүтүннүү тутан биэрэллэр. Уонна буоллаҕына сүүрбэ сүөһүнү биэрэллэр өттө. Онно уона мин өйдүүрбүнэн уона ынах уона буоллаҕына сылгы сүөһүнү биэрэллэр. Уонна эстэрээпэ кыыһы биэрэллэр. Ол эстэрээпэтин кытта кини дьэ ыал буолан олорон оҕор утуратан онно даача бырбааччы олорон эрэн Дмитриан Попову кытта көрсөн Дмитриан Попов 5000 курдук тылы сахалыы переводтаан тылдьытын оҥорон сытыырарын киниэхэ биэрэр. Биэрэн буоллаҕына, дьэ бу эн манан дьарыгыр диэн, эдэр киһигин диэн, үөрэхтээх киһигин диэн, бу улахан инникилээх дьыала диэн, мин буолла бу сааһырдым диэн этэн туран киниэхэ биэрбитинэн кини ол дьыалаҕа ылсан мин сыгай да буоллахпына 25 000 тыл курдук олор кини бүтүннүү холобур нуучча словарын саха нуучча словарын оҥорон таһаар нуучча саха словарын оҥорон таһаар онно олорон буоллаҕына кини холобур аҕатыгар суруйбут суруга баар эбит өптө. Аҕатыгар суруйбут суруга, ол онно буоллаҕына кини суруйар туох диэн. Дьэ бу мин бу кытаанах тымныылаах дойдуга кэлэммин адьас хоргуйан өлөрөөппүн диэн уонна бу условията үрдээх ыарахан диэн тымныы диэн онон була өлүөх иһин адьас бу сахалар баар буолан быыһаатылар диэн кинилэр дьэ бу дьиэ-уот тутан биэрэн уонна сүүһаас биэрэннэр мин манна олохсуйан олорон уонна бу улахан дьыаланан дьарыгыран эрэбин аҕа тылын үөрэтэн эрэбин диэн уруйар. Уонна буоллаҕына кини бу дойдуга олорбута 14 сыл буолбутун кэнниттэн кинини холобур босхолуур сурук кэлбит эбит туох диэн. Нуучча киин куораттарыгар олорортон ураты атын куораттарга баран олоруоххун сөп диэн. Ону көҥүл кэлбитин кини барбакка бу дойдуга олорон дьэ ити дьыалатын бүтүннүү түмүктээн баран барар. Ол гынан баран Ленинградка тиийэн кини ити үлэтин эмиэ салгыы үрдээх күүскэ үлэлээн онто ити Сибиряков диэн улахан баай киһи бастакы словарын таһаарар. Онтон дьэ ити утум ситим ити үлэлэрин бүтүннүү түмүктээн онно буолла киниэхэ көмөлөһөр үлэлэритэ курдук Дмитриан Попов ону таһынан буоллаҕына Ионова Мария Николаевна улахан көмөнү оҥорор. Кини буоллаҕына саха дьахтара Ионов Вячеслав Михайловичка оччотооҕу полицейнай киһиэхэ эргэ таххан кэргэн буолан олорон киниэхэ улаханнык көмөлөһөр. Ити тылдьытын оҥороругар уонна соҕуруу бу кэргэнин кытта соҕуруу Ленинградка тиийэр. Тиийэн кинилэр бииргэ үлэлииллэр ити словары оҥорууга. Онно Ионова кэлин бу Мария Николаевна Нуучча географическай обществотын кыһыл көмүс мэтээлинэн наҕараадаланар. Билэтини. Оттон Эдуард Карлович Пекарский буоллаҕына почетный академик Академии наук Российской Федерации эбитэ дуу, Советского Союза эбитэ дуу буолар. Ордук дьөлөлөөн хамнаан ааспыт эбит бу биһи дойдубутугар Эдуард Карлович Пекарскай. Онно кинини аҕалан манна олохсотууну эҥин бу олугун оҥорбуттар эбит бу саха дьоно. Роситтар. Уонна ол холобур кини үлэтэ-хамнаһа бу саха дьонун салгыы сайдыыларыгар улахан түмүгү биэрбитэ. Кини буоллаҕына бу словарынан кэлин Турция бастакы президенэ Ататюрк бу Турция туурак омук тылын ханан барабыт диэнигэр холобур словары кини Москваҕа кэлэ сылдьан көрөн үөрэнэн ону дьон бу словарынан нөҥүө бу сахалыы тылдьыты көмө гынаннар кинилэр бу туурак тылын холобур хайысхатын баһаарбыттар эбит Итигирдик. Онон буоллаҕына өйдүүбүн Айсен Сергеевич Николаев бу үрдэ улахан бу музейдарга уонна бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тэрилтэлэргэ туох бырахта холобур холобур буолла бэйэтинэн онон буоллаҕына бу үлэ үрдээх күүскэ хайдан барыа диэн мин саныыбын уонна үрдээх Николай дьыала уонна саныыбын бу Суорун Омоллоон Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон айас инникини наһаа уһулу көрбүт ырааҕы көрбүт эбит диэн холобур мин өйдүүбүн эти былыр Бүһэ оҕордохпутуна холобур хас алаас аайы туохтар балаҕан алаас аайы олордохторо диэт Онно буола балаҕаттар ханна олорбуттарынан ол бүтүннүү турар буолар этэ ону биһи кэлэ бара сылдьан оҕолор эдэр дьон көрөр буолар этибит уонна оттон ханыыр этибит бу все-таки үйэлэр тухары туруон сөп диэн Ол гынан оннук буолбатах эбит. Ити билигин көрдөххө, алаас, алаастарга холобур улахан туох да суох. Туох да ордубатах эбит. Онон буолла холобур бу Фурно моллоон өтө көрөн, бу музейы туттаран киллэрбэтэ буоллар, биһиги бу билиҥҥи көлүөнэ дьон дьоммут араата бу саха олоҕо хайдах буолуон туһунан өйдөбүллэрэ атын буолуо быһыылаах. Оны саныыбын дальше маны хайнарыахха баар этэ уонна бу урут саха дьоно хайдах туттан-хаптан олорбуттарын көрдөрөр гына балаҕаннаан, кулун хотонноон, онно дьэ бу үүт угара маһахтаан, титииктээн эҥин оҥорон уонна бу дал диэн, кыбыы диэн оҥорон сахалар хайдах туттан олорбуттарай? Ол ону көрдөрөр гына эмиэ үлэлиэххэ баар эбит. Холобур бу Чөркөөх музейа, полиссыылка музейа. Ол гынан баран холобур бу Салгыы бириэмэ баран истэҕин аайы саха олоҕо-дьаһаҕа холобур умнуллан, урукку өбүгэлэрбит туппуттара туох да суох гына кураллан хаалыан сөп. Онон оннугу тэрийиэххэ баар эбит дии саныыбын. Махтал.